DCGB ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Alas 8:48. Ako Bicol. Sinda, kita, ika, ako, Bicol sa radyo DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagaka-afektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Ini ang mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulong sa kapwa Bicolano. Dahilan ta sinda, kita, ika, ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong magakairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika. Ako Bicol. Ako Bicol. Al armaryo po garay ini. Hindi po sa programa kan Ako Bicol. Orugmahan, karantahan, asin, tarabangan. Sa la puerta mong Namamarong naan kapaskuhan. tigiri paro kumpir Kumusta po kita? aldaw bang Siyempre ang Ako Bicol, binapanginotan niya ni Congressman Saldico. ano nang Kaan man dyan si Congressman Attorney Jill Bungalon. puerta mong mahiwaso And siyempre ang Executive Director po, tag na sa si Attorney Mayor Pido Garbin Jr. Gabo sa mga staff ka na Ako Bicol. mga ini Pinapaabot namin ni Norabuena sa Tuya Gabos. Ngonya na Sabado. sinapot na muya kan pag Sabado, pizza 7 na po kan bulan na Disyembre. Happy birthday sa may mga kumpleanyo ngonyan. Sa mga kumpleanyo, advance happy birthday. And sa mga naka-birthday na, belated happy birthday. Ayan na, nakita. Kamusta na? Mga kababayang Bicolano, maski nasa Los kita kan Bicol Region, nagtanom ako nin bata may mga nakamonitor man sa Facebook. puerta mong magayon Sana ayos lang po kita sa mga oras na ni. kung pirmi aldaw Mga taga Ako Bicol, siribot-sibot, ano? May mga kanya-kanyang ng kaugmahan ko assignment ngunyan. puerta I don't know kung si Ate Sally makaabot digdi sa tuyang programa. tag na sa kung Busy-busy man pirmi ining sa tuyang amiga at sa tuyang partner. kan mamu Bicol-wide ang sa iyang coverage. niluto na niya Pero ingon tatabi na maapudahan, baka makontak tatabi. kan patiri Baka available ang oras ni Executive Director Attorney Mayor Pido Garbin Jr. o kaya si Congressman Jill Bungalon. Si Congressman Saldico medyo dipisilon machimpuhan ta mas grabe ang schedule kay ito. Dalming yaon sa Manila sa pag-asikaso kan ipisilon man trabaho ni Congressman Saldico. Ano? Imagine mo, chairman ka kan Committee on Appropriation. mamunga ini Ang gabos na niluto na niya mga piga-aragad kan gobyerno amuya sa bilog na Pilipinas. Yaon sa iya. paboritong merienda Kaya man si Congressman Joey Salceda. Iyo ang tagahanap kan kwarta kan Pilipinas. Si Congressman Saldico man ang tagagastos.
merienda. Kung ano ang mga priority programs and mga projects na sa inda pong piga priority lalo next year. Tapos ang niya na taon baga, siyempre ayos na. Obligated na sa mga budget niya na 2024. Kaya kung mahiling ta dyan sa mga barangay, mga project na ang pig-implementaryo yan sa budget niya na 2024. Ang pigkorona naman ngunyan sa budget for next year. Garo-garing so Senado, may mga pagkontraman. May mga question man naman sa ibang budget na pig-aprobaran kan Kongreso. Garo so akap pig-question pig-question. Okay, anyway, sige. Try mo gilaray. Try mo ulit si Mayor. Baka may kaoron. Busy pa gayon. Kung dahil si Kong Jill, kung si say unavailable sa duwa, tabi ati siya. Marami ang singita mo na ini, may nagbisita digdi. Nawawara so SSSID niya. Irak magkani kay Bernard na Imperial. Kung si say tabian nakapurot, nawara ini na waltak gayod. Dyan sa may sa may tinampo dyan sa may Yasiano Mall sa Bitano area. Kasood maadaang hapon, mga alas 3, nawara tabi so SSSID ni Bernard Imperial. Nagasend daw ni si Bernard. Surat digda. Anyway, ang contact number tabi ni Bernard na Imperial, i-take note po nindo kung may nakapurot man kan sa iyang ID. 0981-443-6621. 0981-443-6621. Okay? Sige, baka yan, na-available si Kong Jill. Okay, so singit na mo na tabi. Ang linya ni Congressman Attorney Jill Bungalon. Congressman, good morning po. Yes, good morning Al. Good morning and maray na pag-aga sa kabos ng mga kababayan tang nakatutok mo niyan sa Ako Bicol program sa DZTV. Nagiling kang concert na Kong? Yes. Kaya gari Malaysiang medyo pirot ka pa. Oo. Grabe, Anyway. pasado alas 12 na natapos. Grabe, okay. So, sising nga ito so mga bisita tang mga Korean artist? Well, igwa kitang bisita si Kim Jisoo. Kim Jisoo. Oo, siya pong Korean artist. Nag-perform kasubanggi duman sa ICR. Nagpakilig yung mga fans na, alam mo na, so mga mahilig sa mga Korean star. Nakulo ng pinakalig kasi na pinaugman ng mga nagiriling po kang concert. Igwa pang ibang artist sa tabi, Kong. Yes, of course, kita ki front act so itong Tot Happy sa rong rising Pinoy band na ini pala compressed ki mga Bicolano na mga musicians as in singer and saro sa mga nag-perform kasubanggi. And then igwa ki may nag-perform na sarong banda so Jean Loves Jezebel. Saro man po ining international band. And then of course so main act kasudma iyo po so Palipulipi, no? Palipulipi. So, yes, oo. Palipulipi. International band. So nagpasikat baga ka mga kanta na Later, Arrogant Stitches and Burns. So basically mga
80s, 90s na mga kanta. Aha. Na kung saan ultimo pati mga magurang ta talagang midbid pa sin Arab sa mga kanta ninda. Mga ano saro, praktisan ta daw sa mga kanta nindat nagaro gusto ko talagang madangog ang boses ni Congressman Attorney Jill Bungalon sa mga araw kaya na kanta tabi kong. Arabo ala sarap ko tal sa mga muya kong maging talento pero di kita binayaan magkaiguanin na magayon na boses kaya pag nagkakarigoso na kita nagkakanta at least kita sana nakakadangog. Hanggang sa banyo sa nawala. Anyway, sarong magkapatunay ini na yung bagaan gusto mangyari kan sa tuyang presidente na maadaptar taan mga pigaapod na global approach na kumbaga kansaro nga ni sa sarong pagdiripon sabi ni Congressman Joey Salceda ini na ang pagkakataon na ang Albay dapat maging global naman kita. Nakulong kita mga project digdi na gusto ta maging global kasi iyo ini ang gusto mangyari kan Administrasyong Marcos and at least yaon na nakubikol yaon sina Congressman Jill Bungalon, Congressman Saldico na may mga siring kaning efforts tabi, may mga bisita na kitang international. Yes, tama ka, Al. This is towards the goal of achieving global albay. And when we speak of global albay, we have started already all the efforts to achieve our goal na kumbaga mamidbidan ang probinsya kang Albay. Bako siya na sa tuya pong bansa, kundi sa bilog na mundo, in terms of so many aspects. Halimbawa, sa turismo. We have a lot to offer when it comes to tourism destinations. Aram mo, midbidon ang probinsya kang Albay because we have the majestic Mayon, the perfect cone among all the volcanoes, not just in the Philippines, kundi sa bilog na mundo. And of course, we have also other tourism destinations na of course we can that could compete also internationally. And siguro ang saro sa mga nahihilang tinigdi na mas lalo pang pakusugon ang tourism promotion because this will of course encourage tourism or tourists from not just from the Philippines but also international tourists. So pag nagdigditabi, nagpasyar ini mga turista, mga foreign tourists, nagkakaigwaki mga economic activities. Yes. And of course, nagdadakula ang nagiging income. Aram mo naman siya na, syempre, ma-hotel iyan, ma-pasyar, ma-kaon, ma-dakol na mga tourism activities. So, it adds to the economic value sa tuya pong probinsya. Pang-adwa, we have the international ports, tabi. Opo. Yung baga po sa Ciudad kan Legazpi, so mga we can always invite ini mga cruise ship na nagpapasyar sa mga lugar-lugar via cruise ship. So this is an avenue na mas lalo nila mas makaka-connect sinda sa probinsya kang Albay sa paagi kay ning mga international ports. And of course kami nga nila akong Joey, we are exploring the possibility of promoting ini pong baga sa first district of Albay sa inibaga na sa Eastern Seaboard. Opo. So kung hali ka duman sa Pacific, this will be the places na inot mong pupuntahan. And of course, so kaya puwan mo pa siyang i-develop lalo, Idigdi siya sa tabako, this is an international port. So dakol na mga potential na kaipuhan pa na sa tuya pong pagtuunan. And of course, mas lalo na pang i-develop, i-araw ganyan baga sa Bicol International Airport. The main goal is that to have an international flights, primarily siguro ini pong pasiring sa Hong Kong or South Korea sa Incheon o kaya ini pong Singapore. So at least paluway-luway harani na kita duman sa tuya pong kamawotan na
global albay, no? Mamid bidan ang probinsya kang albay bako siya na sa satuyang bansa kundi sa bilog na Pilipinas. Opo, Ay, bilog na mundo. Opo, Congressman, I learned naman sa mga sinabi ni Congressman Saldico, Congressman Joey Salceda na iyan pala ang purpose kaya nahiling tabaga puga-pugaan mga development, iyan na BRHMC building o yan na airport, pigaayos na pala sa tower kan NGCP na iyon ang nakakaulang pa sa international flight iyan darakulao na tinampo dyan sa southern part kan Legazpi, lalo dyan sa may Mariawa area. And tama ka, itong Legazpi Port Managan International Port digdi sa Legazpi na pigdevelop. So preparasyon po ini sa incoming na paglaog kan mga investor. So, sabi nga ni duman sa sarong pagtiripo na dangog ko na sabi daw kan mga investors, you build and we will come. Yes, tama ka. And that is our ultimate goal, no? To achieve this goal na maging global albay kita because combining ta sa naining development diyan baka po sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, dakulaon ang sa tuya pong progression when it comes to medical services. In fact, if you can compare our region, no, particularly dito sa province kang Albay, to other regions or other provinces, kumbaga kahit pa paano mas advanced kita. Imagine kung sa ngunya nahihiling ta lang po ang mga specialty centers duman sa Metro Manila, aro kaning heart center, national kidney, ining lung center. We are also doing the same digdi po sa probinsya kang Albay. And yaw na po yan, pigpupo na yan dyan sa BRTTH na kung saan mga world-class medical facility ang sa tuya pong mahihiling asin mamamatayan asin mapapakinabangan sa mga maabot na panahon. And in fact, this is the sign, no, that we are geared towards global albay. Opo, okay. So, anyway, kung ibababa ta sa barangay level, dai man po nagkapabayaan ako Bicol. In fact, puga-puga ko niyan ang sa tuyang mga ayuda. So, meaning, yao mangyaray, dahil nahali sa mga ayuda, iba-ibang mga ayuda sa barangay level, apera kaya na pinagmautang mga, kumbaga, nasa high level na mga international na programa, proyekto, digdi sa Albay Tabi, Congressman. Ongoing garay ining mga ayudang ini sa barangay. Yes, ongoing man gararay tabi yan, Al. But of course, we cannot always rely digdi po sa mga ayuda, no? Ta siyempre dapat isipon mo so long term. Ta inibagang mga ayuda na ini, these are just temporary or band-aid solutions. But then again, ang approach na dapat two-way, no? Now for the meantime that we're still coming up with the programs, no? And of course implementing programs that are beneficial in the sense na long-term ang magiging benefit. So for the meantime, we have these social services or programs na at least napapakinabangan na po kan tao. So two-way ang approach ta. Halimbawa, araw kayo ding mga pag-inganyar sa mga investors, no, na mag-put up nin mga negosyo, mga kumpanya na ma-offer nin mga trabaho digdi po sa tuyang probinsya. So for the meantime, we have the other programs of the government na temporarily nakakataw po ni na tabang sa mga kababayan ta, lalong-lalo na pag-araw kini pig-aragian kita kikalamidad. So talagang importante hon so intervention kang government na matugunan so immediate needs, no, so pangingipuhan ka sa tuya pong mga kababayan. Haba katabi kong at least napapakinabangan kan mga tao. Yes, of course, that is the essence of the program of government, no, for the people to benefit from it. Ara mo, syempre, kay puwan tayo balik, no, sa mga tao. Kasi indabaga, nagbabarayan kibuwis kita, nag-share kita sa pondo kang gobyerno through payment of the taxes. So, it is but proper na ibalik ta sa mga tao, susenda pong pigbabayat ng buwis sa paagi ng mga programa. Araw sa na kayo ng mga medical assistance. No? So, importante yun na kung sinda igwa mga pigaagihan ng mga krisis sa pamilya dahil sa may na ospital na miyembro kang pamilya, so the government will intervene, no?
through the medical assistance na matabangan sinda. So, the same applies to all other programs na direkta po napapakinabangan. And yung mga financial assistance, AKAP, AIX, SLP, so tigtutabangan ta na magkaigwan ni na pangpuhunan ang mga kababayan ta, nga ni kahit papano magkaigwan ning sa diring hanap buhay. So, with that, deta man sinda tatabangan na maging hugakon. But rather, tigtatabangan ta sinda on how to put up a business, and that business will help them eventually sa senda pong mga gastuson sa pamilya. So, importante yun na mga bagay na ini magpadagos, as in, of course, padagos nila na ma-beneficiaran. Siyempre, programa kang gobyerno, kita nagiging instrumento na ma-access ninda ini. And mas maugma kita na dakol kitang natatabangan sa mga programang ini. Opo, last na lang, tabi, kung i-clear ko lang kasi may mga informasyon na medyo na-delay so AKAP because garo may problema sa Senado na may nagkukontra sa budget kan AKAP, tabi? Well, tama ka, Tabi Al. Ini pong pagbalangkas kang 2025 national budget, sa Senate version kang budget is that inalit ninda entirely. So, budget kang AKAP. So, ang posisyon ta po dyan sa House contingent, no, sa bicameral, during the bicameral conference committee, ilalaban ka po na maibalik sa budget sa AKAP. Not because gusto ta lang, but because mismong tao ang nagtataram na dakulao na katabangan ang siring na programa. So, on that aspect, natatapo halion. So, pigre-respeto ta so naging opinion ka mga senador, but then again, for me, kung sinda po kumbaga mapanukala, dapat siguro for the improvement of the program. Bako, so halion mo talaga gabos na sa ngunyan, kita mismo, mga kapwa Bicolano, ang nakakapagsabi na sinda po mismo nakikinabang sa programang ini. Okay, so anyway, so sa 2024, diretso mangyari ito, nasa proseso na, payout na lang ang pigaalat kan ibang beneficiaries, tabi Congressman, may problema sa 2025. Yes, tama ka. So ngunyan, kung mga igwa pa po mga natatandang pondo for AKAP, that can be implemented by next year dahil igwa man po 2 years validity ang mga ang pondo kang nasa sa General Appropriations Act. So halaton na po by Wednesday pipirmahan na po sa bicameral conference committee. So what would be the outcome if whether or not kung igwa pong budget ang AKAP under the DSWD? Ayun, okay. Noted, tabi. Very clear, tabi, Congressman, ang mga informasyon na nakuha sa imo. Hali po sa Ako Bicol. Thank you so much and mabuhay ka po. Ingat! Salamat, Tabi Padik-Al. Good morning and magay na pagkaka. Okay, thank you so much, Congressman, Attorney Jill Bungalon. Digdi po sa programa ta sa Ako Bicol. Nagatod sa tuya sa oras na alas 9:12 na. Try tamang garay ati siya baka available si Executive Director Attorney Mayor Pido Garbin para ma-update kita kan mga importante man na informasyon lalo digdi sa Legazpi City. Tamay mga gusto kitang masabutan man kan mga latest na bareta po digdi sa Legazpi City. Da pangpirang simana na ngonya ni Mayor Pido. Gari tulo ade, patulong simana na. Tulong simana na si Mayor Pido Garbin Jr. digdi sa Legazpi City as Mayor. Okay na? Ano pa? Wala pa? Busy-busy talaga kayo. Yan ang problema ka naging mayor si si Executive Director former Congressman Pido. Di silo na malusot na sa iyang komunikasyon. Pero mindakulon ang kaoron. Diyan nga na sa City Hall. Grabe, lalo pag Lunes.
Lalo pag Lunes dyan sa City Hall, gulpian, nakapila na nagkikioron sa alkalde. Bago araw kan dati na medyo maluwang paso mga schedule ni Kong Pido. Kan naging mayor lugod siya, grabe na. mas matindi na ang mga schedule niya. Kunin bata Anyway, nasasabutan tatabi yan. tamong mag May note digdi. Okay, sige. Okay, tantawa doon tatabi. Okay? Sige. aldaw banggit Nakul kitang gusto man maintindihan. May mga negative comment. Normal man yung mga negative comment. Ano ba ya ka mo? tamong Ano ba ya? Arog kayan ang sa indong pagsabot. tinano matabao Ano ang gusto nindo? May ayuda o dae? Di ba man kaya di? niluto na Kung bako ka man ang nagkikinabang, at least pwedeng kapamilya mo. kan pa Pwedeng aki mo. Yan mga educational assistance na ng iyan tabi, Ronald. Nakulaon bang bagay? Nakulaon bagang bagay iyan? Takan mga panahon, dahil man kaya na mga oro assistance na yan nali sa gobyerno. Wag pa-eskwela ka kato ki estudyante mo, sa ring kayod mo. Di pisilong katoan pagpatapos ki estudyante. Pero ngunyan na panahon, kung dahil ka makatapos, estudyante ka, ika na sana may problema. kan mamu Kumbaga, niluto kauga ka na sana, na dahil ka makatapos. Yan ang mga ayuda. Ang kaipuan man sana, dit na sakripisyo. iba May mga kuanaan gobyerno ngunyan. merienda May mga pigo-offer ng kaginawaan na napapakinabangan iyan kan mga estudyante, kan mga magurang, iba-ibang sektor. Panabaon baga kita ngunyan kan gobyerno? Nakulon ang mga ayudang pigtatarao. O yan sana mga medical assistance na yan. May pasyente ka, pag sa government, mas gani sa private baga, iguana sindaki pigapod na sumaip baga. Maip, assistance, medical assistance for ang problema man ugaring sa mga private baga, gugulpiyong ka sa doctor's fee. Doctor's fee. Dayman pigsasagot iyan kan gobyerno, doctor's fee. Saka oni pa, may mga feedback man kita digdi sa Bicol University, Ronald. May mga feedback man kita digdi sa Bicol University. Haros bagaan mga tuition dyan sa Bicol University. Kuha naman, libre. Sagot na kan gobyerno. Kundi dyan sa biyo ngunyan. Garo na da private, Ronald. bata Garo na private. Kung ano-ano mga project, mga ano-anong kontribusyon. digiri paro Nagpapakabuiloan. Di kayo nag-regulate kayo. Dahil mga kontribusyon na yan, bawalo naman sa nang kaupa government school, arogan sa biyo. puwerta mong Garo na da private ngunyan ang biyo. Grabe ang mga kontribusyon. Ano-ano? matabao Ang tuition ko ta, libre na. Ano daw yan? mamunga ini Pero minsan da nga yan, estudyante sa bio, mas magastos pa kaysa sa pribado. namuya Sa mga piga-aragad kung ano-ano. Di ba yan alian, lalo sa mga, sa elementary baga, kahit ito baga, usuhon yan na kada school year, maragad ki electric fan, kung ano-ano. Diba yan, uso pa man yan. Iyo po yung school lang kitang nakukuha feedback. Arog pa mangyari kaya ng dalagan. Paano daw mabago yan? Pero, kuha na yan. Haluyon ng hilang iyan sa mga eskwelahan. Sana mabawas-bawasan ang mga kontribusyon ta. Makairak man ang mga magurang. Makairak man ang magurang tabi. Okay, sige. Ate siya, itry ta tabi gyara.
Naglaps na so oras na. Sabi mga 5 minutes na. Ani Ronald na kuan ni. Na microphone ta nagdadalagan. Ayro ni microphone. Sige. Karayon tayo ni. Jerome Karaya dahil mayroon ni microphone ta. Okay, sige. Okay. Adagos kita dito sa programa Tatabi. Oras ta alas 9:19 na. And yan, piging watang kontak kiraya tabi si Mayor Pido ta may mga gusto kita maklear. Taka narondo manindo kan sarong simana baga. Kan nagdigdi si House Speaker Martin Romualdez tinugaan Water District saka so Aleco tinugaan na ki 1.2 billion yun ay supiga agad tabi kan susaro ni Engineer Wilfredo Boxit na General Manager kan Aleco. Pigagad niya kay Congressman Saldico na sana matawan sindaki budget na 1.2 billion para sa total rehabilitation kan Aleco. Tahalo yun ng hilang 10 degrees Albay an Aleco ang kuryente mo na ang tubig. Tama-tama yaon si Executive Director po, Attorney Mayor Pido Garbin Jr. Para ma-update kita kan mga informasyon. Mayor, good morning po. Good morning, Al, and sa gabos na nag-aantabay. Opo. Ito yung programa dyan sa PBN, DCGB, Marinal daw sabi. Opo, kumusta po ang pantulong simana kan pagiging alkalde? Mapagal na maugma. Mapagalon, ano eh? Magandang mag-service sa tuyang namumuta na syudad, lalong-lalo na sa mga syudadano. And Oh. of course, we continue to deliver the services na pangangaipo, asin panuga sa tuyang mga konstituente. So, padiit-diit na pinagtatawan taki solusyon sa mga problema na haloy ng nakabinbin asin kinahampang kan sa tuyang mga syudadano. Araw kang nasabi mo, Al, yan na problema sa Aleco. LCWD. LCWD. Sa ngunyan, tapos pa sana ang Bicameral Conference Committee. Ang asigurasyon kang chairman kang Committee on Appropriation, si Congressman Saldico, na may solusyon sa pagkikipagkaagkipondo tanganing sa mga proyekto kang LCWD na solusyon sa kinakahampang kang problema sa tubig arog kang kulang ang pressure, maati ang tubig, initabi pinagkagana ki pondo. As in, nakapalaman na ini, kasabay na ini sa General Appropriation Act of 2025. Wow. So, dahula talaga ang magiginibuta pag nagtarabangan kita. As in, may kasurog kita duman sa national government in the person of Bicol Party List Congressman Saldico, the Committee on Appropriation. So, anong gigibuon ta dyan, Al? Opo, 500 million. Rekomendasyones. 500 million. Yes, so mga rekomendasyones kang LCWD, haliyan sa General Manager as in sa technical people nila, araw kang package 1. Itong creation of the pumping facilities and itong cistern na gigibunig di sa may Binanwaan, Siring Manluban sa may Taisan, as in sa northern parte kan sa tuyang syudad. And then package 2 projects itong mga laying of pipes. Opo. Tanganing sa mga ralapa na dyan na tubo. Al, kay tupa baga. Oo. Magkasarilidahan na ito as in yan ang minsan malinig so source, alagad pag pinaagi sa pipeline, maat nagiging mati dahil siyempre igwa sa iba may mga dugo, may mga takla na. I cannot explain it fully well, Al, but ang importante na kinagana kiya budget. Kakanig kong solusyon, budget, ini ang solusyon sa kinakampag na problema. Opo, covered po kaini itong patubig from Binavista going so digdi sa mga barangay sa southern part? Iba man ito, Al. Iba man ito, okay. Iba man ito. Sagod lang ini sa Taisan. Uh-huh.
Kasi di pa sa ibang upper part kan sa tuyang syudad arog kang di sa may puro, may mga subdivision areas na bagadigdi. Opo. Problema man ang tubig dyan sa Camellia. Oho. So we're trying to solution it kasi in anticipation of the burgeoning population dahil ang residential pasisiring na digdi tabial sa taas. Mhm. Yan ang sa tuyang pinag-antisiparan and igwa Opo. solusyon sa problema. Opo. Okay. Update tabi sa Legazpi City Hospital kasi nadangog ko naman sa sarong pagtiripon. Sinabi mo na bako lang 50 million ang itataong pundo sa Legazpi City Hospital kundi gigibuho ng 100 million? Well, tama ka, Al. Kapartner ka naman dyan ng Ako Bicol Party List. Aha. Sa rason na kay puwan taki mga bulong, asin ekipahe na nakakabulong kay puhan sa operasyon kang Legazpi City Hospital. We cannot call it a hospital kung warang bulong Mhm. o kung warang ekipahe na pangangaipo, panganing malunasan sa mga kailangan kan sa tuyang mga pasyente. Mhm. And iyan, kakasuhapon, pinagpa-convene ko. So, City Hospital, kasabay naman. So, General Services, so Budget, and then so accounting, tanganing, riparuhon. So, pagbaba kang pondo, asin magkaigwana ki Memorandum of Agreement, hali duman sa national level, kasi siring digdi sa syudad kan Legazpi. Mhm. Nganing, ining kakulangan sa bulong, asin medical equipments, will be solved as soon as possible time. Of course, Al, it will Opo. take time. Dahil ang procurement process baga, Mhm. hali-haloy. Alagad sa iling ko, baka lamang sa bulan kang January, mamatian na ini. Opo. Kasi na, sa paron kan sa tuyang mga pasyente na talagang sobra ang sa indang sakripisyual. So, ini naman, kasabangan naman, kang Ako Bicol, through Congressman Saldico, na kung sa inday talagang sawa sa pagmangno sa tuyang syudad. Sana po ang maging epekto ka ni sa mga reseta na piglilibot baga dyan sa mga sendo mga politiko kan mga kababayan ta dahil daing bulong maresolbiran na yan sabi mo nga ni baga pati alcohol minsan kan doktor kan mga nurse ta dyan sa Legazpi City Hospital sa diri na ninda. Well, tama ka, yan talaga sa tuyang kamugtakan. But we have a very good and dedicated health workers na talagang minasakripisyo man. And sa kuyang pasalamat sa inda sa tuyang mga health workers sa tuyang Legazpi City Hospital dahil kasabay man sila sa pagsakripisyo. Tanganing matawan ki nagkakanigong serbisyo ang sa tuyang mga pasyente. Masingani alba ko mga taga Legazpi, mga taga Santo Domingo, iba pang lugar, nagpapa-hospital dyan, pinag-aako ta. Opo. Because we don't have the right to reject. Yes. Ang sa tuyang obligasyon is mambulong ki pasyenteng may mga kailangan. Okay. So, last topic lang tabi, Mayor Kansarong Aldao, nagputok ang istorya sa mga nadiskubre mo po na sistema dyan sa Legazpi Fishport niya to. Ano pong nadiskubre nindo? Ano po ang plano nindong mga pagbabago dyan sa padalagan sa Legazpi Fishport? Ay grabe Al, aram nindo, sa 12 taon, kawaran ki kita ang satuyang nadiskubre. Kumbaga nalugi digdi ang syudad kang gobyerno, ang city government dahil sa management kay itong Aquamarine na pinagtugutan ka nakaaging administrasyon na mag-manage kay ning fishport sa laog ki 12 taon. Mhm. Ang masaklap pa digdi Al, so otorisasyon asin kontrata na pinaglaogan kang duwang alkalde sumagagom Mhm. warang pahintulot o otorisasyon hali sa sangguniang panglungsod Mhm. na dapat ikwa. And ini nagresulta ki kadakulaon ng kalugian sa satuyang syudad. Mantakon mo Al, 50 mil sana ang pinagbabayad. Mhm. Bulan-bulan, fix. Fix. What is worse is sa laog ki 2 taon, 2012, 2013, 2012, 2013, ni sarong kusing warang record ang City Treasurer's Office na Grabe. kung nagbayad ini o dae. So talagang dakulaon na kahaputan ini. As in marisulta ini sa dakulaon na investigasyon na papakowa ta ini. Mhm. Determinaron ta kung pira ang nawara sa syudad kan Legazpi.
Sa rason na sa ngunyan, naglalaog halos sa minimum 8 to 9,000 daily para Oho. sa tuyang syudad. Mhm. As compared duman sa 50,000 na fix na pinagbayad kay itong Aquamarine Management Mhm. na wala man na nakusganan sa idang pangungontrata. So, compared it to 50,000, kung susumahon sa laog ki 30 dias sa sarong bulan, so kung nagkikita kay 8 to 9,000 pesos, di harayon bagaalan diferensya. Harayo, oho. So, nawaran ki almost 200,000 a month ang Mhm. katuyang syudad. So, 200,000 a month, sa kung taon pira yan, 2.4 million. Oho. Sa isang taon pira alang nawara. Oh, di ko ma-compute. Anyway, di ko mahabol kang computation. 20 Anyway, plus million. Oh, grabe. Milyonaan. grabe, oh. So, yan ang nawara as in kagulugan. Hindi ko man masabutan. So, mga Rosal, kung nata ini pinabayaan o siguro, baka may aram sinda dyan, nagbutabungog lang sinda Mhm. kang nakaaging administrasyon dahil baka may nakikinabang na iba. Yan lang ang sa kuyang suspect sa al. Actually, Mayor, kay to panadadangog mi na yan. Ang totoo, dahil lamang ako nakakalaog dyan na mag-operate na passport. Kay to nadadangog ko yan ang mga istoryang iyan sa mga ordinaryo bagang paratsindanin sira. Na ang mga binabagsak dyan na sira, pipuwaran daw kan sarong negosyante, sudara kulang sira, pang-export, ang nawawalat digdi sa Legazpi City, so mga pigaapod na ragimok, mga saraday na klase nin sira, tabi, Mayor, how true? Well, iyan kay Puanta pa tutukan na sa investigaran, nalagad. Tama ka, may saruman dyan na negosyante na kung saan in conflict nga ni sa sayang opisina dahil ilihidong opisyal siya, alagad at nagmanihar man siya dyan sa pagninegosyo. If you're an elected public official, you cannot do business in a sa sarong pagninegosyo na kumbaga may conflict sa imong opisina dahil ang propriedad pagsadiri kang syudad kan Legazpi. So those are the things that we have to look into. Alagad these are just the tip of the iceberg kang sa tuyang madiscovery. Detail dahulong ita na discovery ghost employee na naka-assign sa City Mayor's Office, 300 plus, 370 plus. 370 plus. O may Ghost. suril 7,000, 8,000. Kalag, ini, kalag. 370. Warang PDSL, warang mga personal data sheet. Oh. Kasi pinagpa-report ko nga ni sa City Mayor's Office, pinagsugo ko sa kuyang executive assistant, tanganing maraman kung talagang mga totoo ini. Paano mo man pagkaustoon ang 370 plus na job order sa Mayor's Office kung mga naka-assign na yan duman? Grabe. So, 370 plus, duman naka-assign ka, boss. Oh, duman ang nagpipirma. So, ang nagpipirma kang DTR, so dating alkalde. Hindi. So paano ang tinial? And iba pang pangungontrata. Aha. Darakulang pangungontrata kang syudad na pinagdidiit, pinag-adalan ta na dahil pakulang ang pagkakalugi as in grossly disadvantageous ang pinaglaogan ng mga pagkukontrata. Sa maabot na panahon, sa tamang panahon, ibubuksan ko ini as in ipapahiling ko sa publiko kung paano minanihar ang syudad kang Legazpi. So nakaaging aldaw baga. Digdi pa sana sa isyong iniyan, sila nagsasabi na save Albay. I think we need to save Albay from them. Salbarutang Albay. Save Albay, sa inda dahil nahiling ka na palit di ital. I will present this to the Legazpeños, to the people of Albay, how they manage the city government grossly disadvantageous to the people of Legazpi. Okay. So, anyway, tabi, Mayor, aabangan mi tabi ang mga development na yan sa mga masod na aldaw para mentras sa tutuyang limitadong oras sige sa programa. Thank you so much po sa mga informasyon na yan. Salamat, Al. And sana di ka kasabay duman sa ghost employee na namin ko. Padagos ako papa-investigar kasi we have 1,700 plus na job orders and sa hiling ko kabanga lang siya ng nagtatrabaho talaga. So kabanga di ko magkahiriling ang kalat. Maray na aldaw tabi and advance Merry Christmas. Advance Merry Christmas tabi, Mayor, and mabuhay ka. Ingat po. Okay, sige.
Ala. Anyway, yan ang informasyon. Ano ang gibon takayan? Bala na kan si Mayor. Siya ang yaon dyan na nagre-reparo kan mga dapat reparohon. Basta kita digdi, tabi. Tanom ang Sige lang kita. bata, Trabaho lang kita. la puerta mong magayon. Digiri paro kumpir, Maganda ang tangon yan. An pag-abot kan sa tuyang kagurangnan. Ano, Nald? ko sa la puerta Okay, advance Merry Christmas. Tabi, sendo ka, boss. Sa pangarang ka nag-Bicol. itinanong. Ako pag-aran, sendo ng amigo sa radyo. Pag-iriban mga ibanan tadigdi. Sina Ronald, sina Jerome, si Shara, si Angel, si MG ka, boss. Sabi, si News Director Mardila. At tabayan with Father Momoy masunod na, tabi. Kan pagkiriba Ako Bicol, Al Armario. Thank you. Bye-bye. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan ta sinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol.